Hello, Lola Nene. Hello. Dinalaw tayo ni Lola Nene kasi hindi tayo makapunta doon. Pupunta kami doon sa sa December. Sa December. Hello, Lola Nene. Kamusta ka na? Love you. Kamusta naman? Love you. Super lucky. Love you. Mami, lilipad. Pwede ba lumipad dati? Ganun. Diba? Tapos natatakot tayo. Lilipad. Hi. How are you, Lola Nene? Where are you? O, kiss nyo na, kiss.